Hola amigos montañeros, estamos bajando de la cima de la Ortiga a 3000 metros sobre el nivel del mar. Hoy es día viernes 10 de enero y bueno, después de la subida que nos agarró en la madrugada y una temperatura muy baja, ya viene el frente frío número 30, pero les queremos decir que todos los grupos de excursionismo que vengan a hacer camping o algo ya no usen fogatas por ahora porque los incendios forestales se están incrementando. Entonces es importante que se sumen a la campaña de campamentos responsables sin fogatas y sobre todo que no dejen su basura, no corten, no extraigan flora y fauna y ya bueno, enfóquense a hacer un campamento más saludable. Entonces no dejen nada de basura, pero lo principal, no utilicen fogatas, consíganse una hornilla de montaña. Digo, finalmente el deporte al aire libre tiene un costo y es un estilo de vida, entonces tienes que invertir en tu estufita para calentar tu café y hacerte desayunar. Si no, pues mejor dedícate a cómprate un balón y vete a practicar fútbol. El montañismo es para montañistas que aman la montaña y sobre todo la cuidan. Vamos, saludos a toda la banduca. Ya vamos bajando y hay que regresar a trabajar. Saludos, no usen fogatas.